To guys, pini ke I'm so happy, lasi ning arongpik pan pima pini alamthe abang ke nangtum nangthan ponpo je. Ning arongpik abang ke nangtum kecheng pen lason lang-ot pen video pading-o-e pen pathi-ik je aso jode pini ke earphone si use po, aso video along siksak lahai dokok tahai. Mane aso hala microphone aso ase hadi, aso henosi lo ne mo phone hadi lasi. Pini earphone si ke-use lo jo aso, lasi ne la mobile along themen nong bikok po lasi. Alamthe abang ke kecheng si pen lason lang-ot pen channel along komat si akimi kevang lang. Akimi kevang lang pute channel subscribe kori, bell icon press kori bikok pen pini alam abang ke nangtum aphan choro parpik pano pini mane imang imung ta mane lason kaita mane himan mepin nang lason je YouTube along pen ta nanglitum la-an nangcherapdunji, la-an nangchitodunji pen la-an nanglitum family nangdodunji. 11,000 subscriber choklap lo pini anke lasi pini ke laso video selam lang choro video selam det lo ne ke selam le bo pale selam det lo seta thangta ave seta celebrate kekori aphan ta birthday ta ave thangta ave jo ta ave lo seta ko nangliphan ning klong pen nangliphan choro ning chingsampik pano lasi nanglitum kaiketa son len aphrang ta lason ne nanglang bom video. Aphrang nanglitum aphan eson neli ta bor-i ponpo eson ahormu nanglitum aphan keme pen nanglitum aphan mo eson bang abostu neli nangtum aphan gift nangpiji, gift giveaway laso abostu biji. Lasi nanglitum aphan ta nanglitum aphan eson aso vet ahormu aso bostu nanglitum aphan nangpalepo lasi nanglitum laso video along komatsi comment nangkori ma mo neli la giveaway along bipo laso comment komatsi first keplang ma winner lahan abang si neli ning chingsam ahormu mo pipo neli, jongjung seta nahok le dos ta neli methang dampo nanglitum aphan ahormu abang nangpajir-ikpo lasi. Mane la alam ke thanji pu ta an ta la-an pading-o-e lo. Lasi kardom lo kadokave anta mo video kimi abang nangphrang ponlo nini nithom pisot lasi kardom lo.